Sampun prapta mara wonten ing wisman paséwon. Né ternyata umahné dané Ida nyén, kéné. Waduh, tahu. Iya. Elok, elok, mara wonten ing tungtunging sira wisman paséwon. Woi, ngunjuk umahné. Ana taru kalpu ring sama kemar ingkang wisman. Woi, ada hubungan kebo kemar. Kebo kemar. Mara wonten ing tungtunging taru. Abipraya ana guak mangan dening rah manusa. Woi, ada kedis guak di ngunjuk mangan getih. Ngali getih, ngemu getih. Mudah getih. Wah, wah, wah. Mara wonten ing madyaning taru pakalantik khusus limpah jeroning manusa. Di carang-carang né. Carang tengah. Oh, usus, usus. Usus. Pasang, pasang. Pasang, pasang. Pasti nyaman iraga. Sing di Jawa. Waduh. Waduh. Tapi wae. Aduh. Enak telung mara wonten ing soring taru. Ring bongkol kayu. Beten mangkin. Ana watu lempeh, makmar ikanang ing soring taru. Ada batu. Batu lempeh. Lempeh. Yan tan singsa sira tas karo bangun pun raga. Eh? Iya tu alungguh bipraya walun nate mirah setak maretanda. Oi, kursiné tu, kursiné Walunata. Kinangrana kemudian jadi ngéngkén jadi tu. Bipraya tan surut adalah rang ikang pada. Wis né boné kaé panes jagat né. Sing suwung-suwung. Woi, déwa, déwa Walunata nggih. Deleng inganika siapa datang marep wisma déwa. Déwa Walunata pedaseng pesané jani nyén mirib ada di ajeng déwané. Iya, iki Narada Sipang. Tulung mangap wacan kadi kadang kadi aja. Bipraya sira Amar Jaya kuwi ngadi. Né. Aling-aling macan gading kula mangap kediri rajani. Rani rakyat. Apa nama mitanian sira? Mahuri wani prapta mara wonten ing wisma. Nah, déwa, déwa Walunata wanake buka déwa. Apa mirib adi tiang ada dini? Wanin tiang kanti ada di ajeng umah déwané. Mapan sira. Mahuri sampun pawruh di katatuan ing kawisayan. Ya. Mapan tiang asuba nawang. Apa peplajahan déwané? Keguan déwané. Apa to kesaktian déwané? Mapan to ingkang kata surut-surut nyiwi siang-iange betul. Dharma weji kanthi dalan. Dua liter. Oh, déwa Walunata nah kéné buka déwa, i déwa tan surut-surut. Anam diri. Nengawinan jagat panes Dharma weji. Buat i déwa. Mati déwa tan putus. Ngematiang anaké sing lamble. Kerajaan. Apan yata kawisayan talungguh mara wonten ing tungtunging lidah tawiwa kanang ing pertiwi. Wantian koncak ing kandang pertiwi matemahan liak gunung. Ya, déwa Walunata déwa. Tiang suba nawang jani tiang suba weruh tekéning kawisésan déwané. Kawisésan déwané ada ditu di muncungin lidah déwané. Ulung lantas di jagaté di guminé kenyong jagaté. Duh, mula kawisésan déwané metu dadi liak gundul. Yan kita metu keni kanang irung tu. Nah, yén pesu nyén api uling cunguh déwané. Ya tu mengaran Brahma Semeru. Nah, ditu nyén déwa nglarang adi pengliakan Brahma Semeru. Yan kita metu keni mara wonten ing seru tenteng makaru. Oh. Pesu api. Uling seruti. Au. Nah, seruti. Tapi karena uling kuping déwané. Ajeng Kerajaan. Dedangan. Watawahan Brahma Salantaka. Brahma Salantaka nyén adan kesaktian déwané. Oh. Yan metu keni kita mara wonten ing netranta makarwa. Pesu nyén api uling penyingat. Ponakan déwané maka dua. Ia to mangaran Brahma Surya Kembar. Brahma. Oh, pangléakan Brahma Surya Kembar. Wih. Ia metu kéné ngabar-ngabar i kandang Siwa Dwara, melecat i kandang antariksa. Wih, pas waktu uling Siwa Dwara. Uling di papan. Uling di papan. Langsung ke antariksa. Angkasa. Latya matemangan Brahma Waringin Sungsang. Oh, déwa nglarang aji pangléakan Brahma Waringin Sungsang. Ingin mabading to. Oh. Kéné lah. Walunata dirah kaingganika. Oh, déwa Walunata olih di anaké buku déwa. Wenang kaingganika nglarang Darma Weci. Dadi déwa nyelarang Darma Weci. Kéwala mirip kita lempas di bisaman sira. Hyang-hyanging Durga. Nah, kéwala dosan yén déwa lampas ring linggih Ida Sang Hyang Bhérawi. Yén ana wong tan weruh i kandanging angawuli kang yadnya. Nah, yén wenang kita anatah. Yén kanti yén ada manusané di jagaté kanti engsap mayadnya, patut déwané natah. To dadi tadah. Oh. Kéwala sing sah pagelaran. Kéwala pelih yén pajalan déwané. Kita mati, mati dadi wong tanpa dosa. Pamatiang anaké sing lah pelih kéto, pamatiang déwané. Ledangan, panjenengan dua pedalan sami. Kurang pati. Panjenengan ring Pura Malang. Kula kedé. Ring Megapati. Ring désa. Ring Lemah Banten. Ring dalem. Pesuang, pesuang jani, kaukin murid di déwané, lang jani dini. Inggih, ring Bucu Kaja Kangin. Tiang Patih Kediri Raja, Patih Mauri, Bogol, sayaga lakar ngarepan kawisésan i déwané. Wah. Eh? Ya. Niki tetekan kangen. Nggih. Tiang titiang nunan pariat. Terus. Nah, mawar, mawar, bocil. Patih. Wéh, yo, Déwa Walunata Mirah. Melahang yén nyaga urip déwa nangkian déwané. Pon, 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 pecah, kuwi, pon. Sing apik, Kang. Yén déwa prasta dipindah. Alon-alon musik. Buat tulis lagi. Wéh.